Kardom, neli men lake Komor Ronghang. Non dak kithidot Rover Ronghang lake neli iklo. Pen kesa asopo lo. Nelitum ke korte te lo. Alang abang neliphan ningkan isi nangpangteng chotlo. Pen neli la sa-o bichar. Lasi isi kachiningri dunji mate kachoro kipiji aphrangsi ke neli kachoro si ke aphrang po. Neli ik Rover bangthek thekthe atum pathilot pen ladak kacherap nangkachetongdun atum dopik. Dak aphrangsi ke nelitum rong isi atum pen aphansi neli kachoro parpikpo. Alanglitum chomo avedet, junmo avedet sitame amethang akhei adat avedet sitame amethang abang apum pen nangchetongdun pen ladak nangkacherapdun. Bas kachesong along tame nangkedodun. Pen anparta kalilang, KSA atum, lapen KSU atum, lapen Women Justice Forum atum, la kadokave, lapen rong asar, SGB atum kadokave nangkacherap nangkachetongdun pu aphrangsi neli alanglitum aphan kachoro parpiklo. Lapen isi kachiningriji abang ke lahenlo, neli ik Rover pen neli ke BJP along kam klemrap lo, BJYM along neli ke president lo, lapen ik Rover ke BJYM along a secretary lo. Lasi isi kachiningri dunji abang ke MAC Richard aphan kepahaidun ke ik Rover tame alangli vote apak pensi kepahaidunlo. Lapen neli sitame methang a vote pensi kepahaidunlo. Lasi MAC nonke EM lo, EM Richard sir aphan kachiningri parpikji abang ke lahenlo. Isi abang ladak ahem along non neli tipi ke ne ik avedetlo. Kiri karlan ahin kesungpiklo. Lasi isi alanglitum osomar pen lapen alanglitum lapen dak officer atum family kacheparengji aphan ke-ong-o kali, pine ning kangsam pen kachepidun pen, pidun asonte ning ingsampikji pusi neli chiningri. Alangli sitame BJYM along pani kachepaduk tanglo lapen klem tang. Lapen non kedobom a case, labangso case along penang an alam do lapen penang an amonit atum aphan kinep longlo pa kinep ni atum ta dolang. Lasi laso case along angsong pen isi a pressure nangpidun pen prapjin pen la kepathi vekvek amonit atum aphan kepalongji aphan angsong pen la alangtum nangchingkidunlo pulote laso amonit aphan long ta prapji pusi neli ke pen chiningri. Lahenlo pini neli lamthe angbong pen kaningjedun. Pini ladak neli hem an nangchuphan nangkok athe ke lahenlo. Kedamtang tarik 1 arni hadak Bokakhat along protest last kejut arni lo, kedam arni neli haladak mane neli ning ke-oi, mane ning keduk lahai pen apot pherangke atum along neli kaningjedun alamthe chokchedet. Athe neli kaningjeji puke amen ke isivet lo pu pu. Sitame neli kaningjedamji amen pin akur abang ke Rongpi. Bun Phangcho aphan kali, alangliphansi neli amen paroklo lasi. Neli hem asor ajirpo amen lo Hun Rongpi, alangli rong amen ke Malasi. Lasi alangli amen kebar ahut sitame ajirpo atum do-o, Hun pu amen nangchethan tekanglo. Amatsi neli ta hadak Bokakhat along sitame pherangke atum athengno along Hun Phangcho pu ani pale damdet. Lasi alam en abang ke Hun Phangcho kali, alangli kur binong ke Hun Rongpi aphansi neli paro damji pu. Lasi nanglitum aphan pini press club along nangkachopha, hem atum along nangkachopha ke lahenlo. Lasi pini All India lo Karbi Anglong an sitame la neli lam klarji alamthe nanglitum sitame neli lam arjupon tha. Ahokpet alam abang ke Hun Phangcho kali, Hun Rongpi pusi neli kaningjedamji pu.